Hello guys, pini neli ison lam ningjeji hala inut amonit video kebanai hedi. Mobile lo pu aling le video banai nangji kali dei, neli nangphan si nangpulo. Ison amen ta ho, hala neli Facebook along theklong. Osomar aphan ke hedi, face paklang nangne, RJ paklang nangne, nang video banai set nangne. Biscuit kecho kechonghu tang ho, kopine a video ho biscuit chonghu et tang ho. Lahai ke osomar la lahai ke barbad do nang abang ke bujai non he nang video do mati kaprek kaprek video vannon. Osomar video pilo nang vanai he nang phuan ma. A video neli nangpaklangpo osomar amahang abang ke neli nangpaklangklelo neli, face abang neli pabin pichekpo. Hala abang ke face pabin besi direct. Indirect si video banai pen Facebook along upload choklo. Osomar a live do bihek lang. Lahai atum aphan direct ako video banai nangji amat si akam asi avelo. Video banai pulote kaprek si banai nangpo, arju nangpo, la-an cholo. Amahang paklang le do nangpo, amahang paklang nangji kopi kam lo. Osomar live do nang ta buji melo bo. Risomar tangte de. Osomar nang oso ako koson ma lason lo osomar abang ke thang kachinine ave, thang kachini ave, thang kabuji ave pusi osomar pulo. Nang phu avelang ma nang video banai. Paklang pune osomar aphan a face paklang etlo ta neli nangpabin dun chekpo. Paklang nangji kam avelo lahai, neli nangpaklangpo, lason video banai nangne mati. Kodak pen lahai apor van ente ho? Ha? Mama along atum vang ha? Koson lo ente nangmen e? Ha? Nalo nanghem e? Nangthan o. Ne ali ane nangpikal lo phere rega. Hello, morning walk nai kal lahai lo ma ante ho. Tene ang le otpon lip helo ho. Tene ang paklo kang philo bo halatum ante. Ne ang chini bo ante halatum aphan. Chini bo. Te pen abang than thek ma. Oh, tene ang non ladak lo nangtum la kang dam adim amonit aphan chini ma chinine master he. Chinine. Chinine bo. Te nang la class dam ga? Ne Krungjeng. Krungjeng ma. Dak ke Krungjeng master lo. Chinilo bo aphrang e. Amat nang damjui pute penap abang nangtheng re pu nangtum aphan e. Chinilo bo. Nangmen koson ha? Nelson Bey. Anke pamu mama along atum vang ke? Untik pen Sarlongji. Koson ha? Untik pen Sarlongji. Akur ke? Ingjai pen Bey. Nana lo hem e? Hudak pen hudak. Kodak pen hudak. Nai dodun ma amat te. Nai dodun. Inut pen nai dodun le. Ante lahai nangtum mama lo karchok ante lahai ho. Halatum nang si karchok. Ha? The-o lo ma the the. Sorry. Nang dodun te ni nang son tum lo. Nang pen nang dodun na dei. Nang dodun le. Latum si nangpi puklo nang dodun. Non ante baji ano nang chini ma chinine nang nai dun he. Hem atum chini ma chinine. Chini. Chini. Morning walk kali pu than kai mo. Ke nang morning walk kali pulo lahai nang cho-en rong lo ho. Kali nai dun le dun nangpi. Ta nang ta chodun lo bonta. Nai pi. Ta nang hem kunan lo ko. Huta. Kaya non dam nang ma. Thik non dam nang. Non dam nang. Ko lahai ke bang pena pena thup lai pulo ma. Kamu dak pen pon bera chun long dina. Nang nang pi. Dak ko. Mo pen nang them long netum. Pamu nang them long netum chinilo bo. Nang lang lang, lang ma bang me ma pu mek yang ji netum. Non phi lo dak lo bang. Nas nang thur yo. Aji dukan sa lo. Pipi lo dak pen pon na. Kurkure pasta. Kurkure pasta. Nang, ladak netum arleng do, bo chini ma chini nangtum. Chini. Chini. Bepal lo chong tap ra ka? Pilo nangthan pon ne? Netum en pudi nangdang dun jai. Video banai pen upload nangnelo lahai video hedi. Buji jelang ma nangta. Nangta kabuji nangji abang lo bo risomar thepo tangdetlo bo nangphu ave ma. Mo nangsomar jongsi lason choklem pute nangsomar aphan lason video nangbonai pi pen media along lo upload pulote nang kopilo nangning mathai ke ha. Mental sala. Osomar aphan ta bujai thekthe. Lahenlo ma osomar aphan bijai lo ma. Asontin hanle, asontin video bonai-et nangji aphan le mobile kenam nangji kali. Osomar aphan ke asapso buji nangji matha nangji nangphu hedi, matha tha dei. Osomar aphan ke lahai video bonai nangne. Ako kabonai nangji akaron mata ave. Nangphu arlo asapso matha pen le phone use noi. Chinilo bo.